Amyotha TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na, 2023 ning, June lai shata praw 2 ya shana shiga ni hpe, ngai Shi Taw Shi Ahtu kaw na, tang madun sa wa sa na re. Ya tang madun na shiga ni gaw, Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai majaw, mung shawa ni sadi hkan sa ra na lam ndau ai shiga hte, Gara Yang mare hta hkali ana byin sawng nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Ginjaw ginra ginwang ginjaw hte makau grup yin shara ni hta, Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai hte, lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai aten re majaw, mung shawa shimlum lam hpe yaw shada ai hte sadi hkan sa ra na lam ni hpe lit nga ai up hkang rung kaw na June lai shata praw 2 ya shani ndau ai lam nga ai re. Ndau ai lam hta mawdaw lam ntsa de pru hkawm ai lam mai byin ai made sadi koi yen na lam, n pru hkawm n mai byin nga ai rai yang, shiga madat sagawn maram nna hkawm sa na lam, hpyen ni hte ni kahtap ai shara hkawm sa lam koi gam na lam, gasat gala byin mai ai shara hpe koi na lam, hpyen wa a masing kata masha shang lawm ai lam, arung arai hku na shang lawm ai lam n nga hkra, koi yen shajang na matu ndau da ai re. Manmaw hte Myitkyina mawdaw lam ntsa na, Namsan Yang mare makau grup yin shara ni hta, June lai shata praw 3 ya shani KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, June lai shata praw 4 ya jahpawt daw hta, lahkawng maga, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam rai nna, shana daw hta hka la kadawng hku lai lung wa ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai re. KIA dapdung 3 makawp maga ginra kata hta gaw, June lai shata praw 4 ya shani jahpawt hkying 7 aten daram kaw, Lagat Kawng makau grup yin kaw KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen hpung ni gasat poi byin ai lam nga ai rai nna, shana daw hkying 2 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap hpyen hpung ni bum tawng kaw nna Lagat Kawng maga de laknak kaba 10 jan lang gap gasat ai lam nga ai re hpe mung matut chye lu ai. Gara Yang mare hta ya aten hkali ana byin sawng nga ai lam, mare na lit nga salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Ya aten mare kata hkali ana n byin hkra, nawku hpung kaw na woi awn nhtawm, mare lawk, dum nta wang, lam ni, nam hkyen jasan ai lam, nta kata ji grawng si hkan kat ya ai lam ni galaw nga ai hpe, mare na lit nga ai salang langai ya na zawn tsun ai. Sena makawp maga gaw madung gaw, grup yin dum nta, shinggan wang, lam ndai ni, nam du hkra sat seng la na, ndai gaw ahkyak dik re, hka kawk hte, bu ni hkan e rawng ai hka ni, ing hkra ji grawng ji n di hkra, ndai makawp maga na matu gaw, ya nawku hpung hku na mung shana ai, nawku jawng kaw nan mung shawa kaw mung shana ai, lawk hku na mung shana ai, dai zawn re ni gaw, nambat langai, makawp maga ai ladat hpe ndau ai lamang hku na gaw. Lai wa sai April shata kaw nna Waimaw ginra hkamja lam hte seng ai wuhpung wuhpawng ni kawn lit la nna, nta shagu ji grawng si gat ya ai lam ni mung nga ai re. Ya aten mare kata hkali ana byin hkrum ai masha yawng, 120 daram nga ai re hpe mung chye lu ai. Gara Yang mare de lai wa sai 2020 ning kaw na, mare masha ni wa htawt nga ai gaw ya aten hta, htinggaw 200 jan bai wa nga nna, mare bai gaw de nga sai re hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.